Sendan kita ba? Sige. Yan be, send ko yung resibo lang be. Pwede bayad item. Ha? Anong item be? Bayad item. Pero mas masarap yung live. O, avail mo na kasi. Tara. Anong ano daw? Oh, Liza. Ano na, Liza? Mag-avail ka na, be. Kagabi ka pa eh. Naantay kita eh. Shades. Kiss me shade. Kiss me mo ako, be. Send mo ako, ito, oh. Dali, be, para bigyan din kita. Hmm, ano lang yan eh. Sige. Gawin kong apat. Sige, go. Mabait ako ngayon, kaya mag-avail kayo. Galante ako ngayon sa video. Be, Lisa, mag-send ka, be. Para mapasahan kita, be. Tawa ka dyan. Kimora, hello, babe. Walang meet up, babe. Wait lang, hindi ko na nababasa yung mga ano. Yes, hanggang matapos, be. Hindi ka mabibitin dun. Autopass tayo sa nanghihingi ng sample, ah. Hindi ako nagpapasample, babe. Shade, send mo na ako, babe. Explore. Pakis me ka na. Send lang, be. Sige, be. Be, ano na, be? Be. Lisa, ayan, oh. Sige, send mo lang. Antayin kita. Yeah, sure. Ayan, cool down na tayo ulit. Cool down. Eto JP, oh. May JP ako ka-chat dito, hindi ba ikaw yun? Ayan, be. Every day, every night, I feel. Check my second pic. Tell me yes or no. Oh, babe, explore. Explore. Send me this gift, babe. Babe, send me this gift. And give me your WhatsApp after, babe. I send you big surprise. Baby, send me kiss. And message me. Gata-gata ka dyan. Babe. Let's go, babe. Marvin, eto Marvin, oh. Yung merong Bigo logo, babe. Doon ka mag-PM, baby. Eto, oh, Azi691. Yung may Bigo logo, be. Saan ka po? Ako nasa Pinas ako, be. Be, shades. Ano na, be? Saan mo na ako, be?
Explore private na lang tayo. Private na lang tayo, Bicol tayo, Bicol. Bicol. Uy, nakaabang. Yes, pwede, John CY. Message ka lang, cool down tayo. O, ano ngayon kung nasa bahay ka, mas mabuti nga yun, di ba? Pakismi ka na lang, be. May papasa ako sa'yo. QC. Sige na. QC. I like your style. Sana mag-send ka sa akin, baby. John CY sa Azimain, be. Yung may Bigo logo, be, saan ka ba nagpi-PM? Yung merong PM here nakalagay. Yung may PM here nakalagay, be. Doon ka mag-message sa TG. Ano name mo po? The avail ako. Anong name ko? Azi. Ano yung name ko? Ah, ganun ba? Sayang nga, be, pero okay lang yan. Pwede naman natin umpisahan ulit eh. Malay mo, umuwi ka. Ulit. Be, pakismi ka na, be. Sige, send mo na lang sa akin yan. Kano ba? Ano shade? Yot, hayot. Sige. Ano na shade? Ayan na lang, be, oh. Ah, dito ka pala sa Bigo nag-message. Pakis mo na ako, baby, 22. Ha?